An chrosóg mhara. An chrosóg mhara. Fechan seo mé ar a trá, ar a trá, ar a trá. Cathag amach mé, cén fá, cén fá. Ligdom dul ar ais sa snómh, ar ais sa snómh, ar ais sa snómh. Tarann seo is trom de lámh, de lámh. Rá méis. Is mise an chuach. Cuckoo, cuckoo. Is mise an bhó. Is mise mé féin san kangaroo. Ní tú. Is mé ababoo. Hello, an zoo? Peileacán. Cúram, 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 san peileacán lá. Cúram, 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 agus drofá. I mó I mé ar lehananta sire, sní haca mé ar ais go deo. Cúram, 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 conas a bharamid bio. An lacha. Tá laryngitis ar am chochtúir. Sa lacha lá amháin. Ó, bholling sira mísa se sa Turk, nó sa Japáin. Is ná dearmad scríomh go rialtanis se slán a lacha, slán. Oh, big tuilis stampi bratha thugam gan bhuiil dom bhailiúcháin. An rácha. Féach an rácha ar a talamh ina lí. Féach na duilleog a báite, daunúin agus buí. Dúise go rácha, agus bí amon do gnó. Táim tnáite, ní rácála mé níos mó. Múscailt. Sin tús má leis a lá, san mús lena grá. A toma chéalas is raháin sléimhe. Nig do chlósa, nig do gnúis. Nig tú féin go maith a bhuais.